Канаш районӗнчи Шӑхасанта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсене халалланӑ палӑка юсама тӗллев тытнӑ. Ҫӗнтерӳ кунне кӑҫал халӑха пухмасӑр паллӑ тӑваҫҫӗ пулин те палӑкпа сквера унччен туса пӗтересшӗн. Шӑхасанти палӑка юсама ял ҫыннисен пуҫарӑвӗпе пуҫланӑ. Темиҫе ҫул каялла вӗсем проект тунӑ пулнӑ. Район администрацийӗ вара ҫак пуҫарӑва ырласа палӑк таврашне хӑтлӑлатма шутланӑ. Ҫапла майпа кунта халӗ ӗҫсем икӗ патшалӑх программипе пурнӑҫланаҫҫӗ. Палӑка халӑх пуҫарӑвӗн, парка вара хӑтлӑ хула хутлӑхӗ программӑсемпе тӑваҫҫӗ. Ял ҫыннисем пуху ирттерсе ӗҫсене палӑртнӑ. Палӑка вӗсем киввинех хӑварма йышӑннӑ. Ун хыҫне вара стелла тума шутланӑ. Вӑл 2 миллион тенке кайса ларнӑ. Канаш районӗн ентешӗсем пуҫтарӑннипеле ҫак стена памятине хӑйсемех инициативный бюджет кӗме хутшӑннӑ. Унта валли вӗсем укҫа пуҫтарнӑ. Ҫак стена памяти ҫинче эпир сӑн ӳкерчӗксене кам вӑрҫӑра пулнӑ, кам вӑрҫӑра вилнисене хатӗрлесшӗн. Стела ҫине Шӑхасан ялӗнчен ҫеҫ мар, пӗтӗм Канаш районӗнчен вӑрҫа тухса кайнӑ салтаксен ячӗсене ҫырма йышӑннӑ. Ҫапла майпа ял шайӗнчи палӑк пӗтӗм районшӑн астӑвӑм вырӑнӗ пулса тӑрӗ. Сӑмах май, Канаш районӗнчен вӑрҫа 12 000 ҫын тухса кайнӑ, ҫурри таврӑнман. Палӑк таврашӗ те халӗ анлӑрах пулӗ. Ӑна хӑтлӑлатма бюджетран 6 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Кунта ҫутӑ юписем вырнаҫтарӗҫ, саксем лартӗҫ. Пирӗн елкӑсем лартмалли юлчӗ, курӑксем лартмалли юлчӗ те тата брусчатка хумаллисем юлчӗ. Пирӗншӗн Ҫӗнтерӳ паркӗнче ӗҫлени ҫакӑнта питӗ пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн асаттесем, пирӗн ватӑ ҫынсем пирӗншӗн ҫапӑҫнӑ. Ҫӗнтерӳ кунӗнче канашсем кунта ҫитес ҫул пуҫтарӑнса паттӑрсене чыс тӑвӗҫ. Кӑҫал вара коронавирус чирне парӑнтарсан каҫсерен тата канмалли кунсенче ҫемйисемпе канма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Бахтияр Велиев.